may aso dito. Bakit dito? Naghihi. Kaso, pwede nyo kita sa rin. Kaya tako sa mga na. Sorry guys, stop. Ito, wala. She's my mama. I just my baby. I need cold Santa. Hello? Hello? Hello po? Mama, hello ma. Hello ma po. Mama, hello ma. Ma. Mama, hello. Hello po. Baba niya, isa tatawag niya. Yung baba niya. Hello po. Mama. Jack, tawag mo na. Tawag mo. Si Santa to. Ay. Wish is Santa. Wish is Santa. Hello Santa. Sino ka? Si Santa. Siyempre kailangan mo wifi. Bye guys!